Adama ba ke tin kan fe ya i xare nan. Dira fam mixi ma danga bare mixi ra. Mais di yore lu fe liberté kui. Na hanna kenen a na raba. A na mo lo na ke na hanna kenen a na raba. Société bon ya sama. Wonna to mangine na woyi, sore na woyi, police na woyi. Mais mun se won toroxi. Na hanna lu den na ke na hanna kenen a na bama. E wombiri mbara kolo mixi la lu yire na hanni kenen na raba mu fan ka fan. Amu se fan wo ma. Ɲeme na so, sogo fure na mini, wone kura mune na, ye na muna. Tune na ba kure na gara fe, wone kura mune na, taransibo na muna. Awa taransibo fe mara, ye fe mara, fende na mulangi. Ga, taransibo fe mara, ye fe mara, fende na mulangi. Mun se mulangi, conscience, patriotisme, ma boki, ma mexe, ma honneur. Ou ala un démissionner, ou ala un démissionner. Etana sa teyire, ou ala un démissionner, muna ma supporter ma. Etana sa teyire, ou ala un démissionner. Mais, won kurfe yugo na hanne lere na hanni kene xaraba, wa rabbil ka'bati. Won tan na hammunu, won san yitongu. Bore bana développer, e ba liberté re su xoy. Won tan do xi sese muna, won ba liberté. Na hanni kene i xaraba, i mu ga kuma mi yo yara. Won bana manga ya saboter. Na bana luto alo muna, alo manga ya muna. Ntan na makarandi da ba da na kai maka. Polisi na han kura lo idi Medina hay. War ma kuri. Won to be ki polisi kere, a gundi kere. Ana fa ko sa na fa haraba na mais. Mun se ma la ina be. Mun se ma la ina be. Donc allez, tout le monde à la maison. Be ba maya. A kere, kiyomu, a dem, imu wem. I ku yinan kata ma joyi, i siga i koy. Mangasa yi xa représentant nan fa. A tenir a ma galon na be. A fe na hanna ba ka mangasa yi mu d'accord kama. Donc, wo yen sen. Mi yo ma pourquoi? Pourquoi mo fala ma? I siga i de nan fem. Mangasa yi nan wi. Non na lu boxi kui. Ko ye gera. Na fisa boxi lu fe liberté kui. Sariya kun. Har ya sariya sai ma. A oro koy ma. A mu lammi ma. I ba ya bara na mange fa luwan hantan wote vraiment itan wote to yitan non di yomu ya. Na kan fe aray fari. I kan idi ila xara. Boxi xa souveraineté lo ayi. Ena idan idan. Na fisa i be benu wa lulu wa yomu ira tima. No xa sai fari. Na fisa i be benu wa lu no yomuna. Donc, na han fara ma wombe. Qur'ana naxa, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. A peuple yo wa ma boye sa xon na xe na den xeniya. Ena xe xa yamane ra fa, ena xe yetara fan. Ena xa den xeniya. Ena xa tonde bore to yagade. Ulaika lahumul amnu. Ne nan boye sa wa hum muhtadun. Ne nan matin. Wo ma mini dondorot, wonna fala won toroxi, je gata xamu won toroxi, won tondi xine, won xa won yete muna fan teku. A walla gina kamane, e tanga findi xalumma groupe ra, ina xalumma kiri na gorema, e xalumma yin yitti, e xalumma san ye yala, e birillu e xalumma ki, e xalumma son yitongo, ana mi yomme xa finde ya mange tanna. Namura bama. Kama takununa, kama takununa yuwalla alaykum. Wona wa wo xa findi mixi fanyira, wona wa wo mange xa findi mixi fanyira, wo tanan findi ma mixi fanyira. Juge de paix go, e mu be, e ibo xi ko kembe. Kiti na safa kima, juge de paix nan fo xara ka wonta. Wonta warati, e tamara, tanan jalima, wonu yi soxi boxi na hamma fe, xana ma fo na hamma fe. Fo abiri nan tan yi, ntigan ta kiti sa korampi, ala ko nga yi gbe ba ya findin gbe. Xa na suxu, awa, xa muna suxu na xan sa fugera, ntana consulter décret gura me ba pila. Ana me kobiri da, ana tondi kiti sa de, na a tide kana, na deriye kana. Birin xa boye muna noma, beno e xan ban tide, coup de téléphone baralli, a sor ba faxi na xan na, an xana kiti sa na ki. Donc, faxi na, na envoie-moi ça. Mi gena keli, en wo juge de paix contre, ane na muti ma kiti sa de, nde fo xara, babe wontan. Na mi yonna ene, sallallahu alayhi wa sallam, ana antan mi xinan na lo wota. Qad yakunu ba'dukum alhana min ba'd. Ana wono ma fe ya ba dembe mi xinan na, mi xinan wo fanna. Fe kanen de na day bolon a fata woyande, a woyan kuy fa kileri yay. E nun na han so xay na demi bolo na mu fata woyande, ana xambi bara yare si fo ayi. Han sana ma yoxum mi xi fu xira. Kono e li ma itan na han day bolon xi fata woyande, i kuy na i kuyra, e kore tana yati kanari tiri. Ana xana xa kolo. I gere na ngiri xi bore ma. I fata woyande ne. Halin kiti sa, na fala non dina be. Ina mi sa de xi, i mu bore hakere bilama. Wonde na ma kelali giyama tina, iti ala yay, mi xi hakere xunde, wona ma nan yawo yetara de. Donc, procureur na xe fuxi be. Fel hambiri yay fuxi be. Mi xi beta yo xa fo mara peuple nan fo xara. Parce que mi xi yomu wa ma fen fe halala ki. Mi xi yomu wa ma wasa so fe agbe. Mi xi biri wa ma mone ba fe xa fe so no mi xi taga mu non di xa kataxi. A tangere na kina xana nan kataxi. Donc, xa wallu na ki, o ma juge de paix fa luma na ki ne. E mu luma ke ya bete. Kama takununa yuwalla alaykum. Wo ke ya na tina manga mori ndo ma wogo. Kimu xa wo mu yaxine. Wo ma lamane wo wote kili muy be. Ana Isa wo ma wo mo yete soto ma ha wo faxa. Xa wo wula gine han. Xa wo wula gine han. Mi xi xori yo mi ni wa manga ya xafira wo ma no. Wule fale ne fa bela kayte inshallah. Wule nali wa so mana nayi. Xa ɲamane diye wa may xafan. Be bete yo xamara. Na loxa TV5, mu foto xume ma ndox mbure ndi xoy. Wote nde fa waye nde fa la, nkini kini ne ha ma ya yo kulo. Mu foto xume ma kono mpanna kire tammene. Anaxa développement tan, c'est pas mille voix ou bien combien anaxa, c'est le travail et l'honnêteté. Wote nan ku, anaxa se bada xamara yo. Anaxa développement tan, won xa développer se bada xamara yo. Travail, anu muje, et l'honnêteté. Il faut travailler, il faut être honnête. A taxamuna ki, wali tareya, ɲamane kuy. A ɲamane diya findima, a birin findi. Wala bore fokora. Wona si hakili men hanji birin tunu la koy. Wule fala de. L'argent facile. I bara men, Ala ha won birin keli wonti. Ha won mu wali wontin hin. Amulamma abadan hali wonti wongoro. Fatiha boyesa. Fatiha, Ayatul Kursi, wo maboxi xa boyesa. Wa xara yire tandi. Kono, na han won boyesa ma net. Wo won wali wontin hin. Wo won wali wontin hin. Wotan na ke hajay, wotan na ke barsiga Makka, wa kolon. Ne yarama Makka luma. Imi ki to mara kan fori to Makka. Fori ki dangi ira, fori ki dangi tanna. Ma fori bore to be. Ade ka be bi ka foye. Ado ma ko be xiri xi. Sare mati. Na kolon, na tan wiye kolon. Banki solo masaha. Immeuble solo masaha. A nanan tiri harra sharqiya, a misikine xalo sena, mexina xe faxa me xa gine xunna, i xun xuri ne yi, e mu foxe luxi, e ne nan na temana banki kuy, ha diye mo, e wali folo, e mu banki sari fimo. E nan ma waqf lillahi azza wa jalla. Solo masaha. Ntannu lo se xa banki ndenan kuy, xarandina xe kelima ɲamane me, nuye xa gine, est-ce que xarande mu Makka banki sare noma, a tanan ne fan lo se ma, hay ge xarande. Loxo, kike yo kike, ntannu magine, kike yo kike, yaxe kiri. Mulamma faxe, mulamma bure, mulamma i sege. Tanan wali ke tongo ma, xarandi mixi funa yi, asay Mali yaxe belebele yi, Sahara yaxe belebele suli tara, xarandi suli nara, xa moxoye nara, sa moxoye sara, wali ke tongo, i yaxe kere i sege 30 morceaux. 30 morceaux. A birin puwa lan. A di birin sa fore kuy, a xiri 30 morceaux. I ba i xa congélateur rabi, e sa kuy. Tema ya ma gira ma i fa na xa kupe. Xa gine xana sube keren tongo a ɲi fo wo kura, fo sende débranché, 3 heures du matin. Ala ko ande de xa yogo, o fano keren na keli de, wo sa dogo ye xorra. Beno xa 8 heures, 9 heures, ye a bara yogo, a fano ma soto de, ay xa ba ɲi bandira. Ana birin na ba mali wajhillah. Na tone nara sun xori na ti, le premier sara. Loxo, loxo, 50 riyal, a nanan fima par personne. Xa la han sara sali. I na fa a saki kungbere, e doxo seti ma. Riyali tongo suli, riyali tongo suli. Na dangi be 100 000 ko halma 50 000, 50, a dangi sara. A doxo ma ne, a ma goro a ge, hambila han sara sali de, misikine ti, yiya ma, ina han to yiguru. Mi ke fama kene dangi, inu dangi, a 50 so, i samini bebiri. Hano ba 50 so, ha, ane luxi leri kere, xa fitiri rate, a fa sa kere so, a siga yamira. Wala keri yamira, sali de, a na ga fa a doxo, a do ma xumbera tama, a tunde doxo, a yege dinan xurumay ka, a ta yaɲi, mi ke be, ɲoxo me nan faxa ma bande ɲi loxo loxo, na dangi morceau wulu firinna, e bande sa fore di kuy, kudu ya kere, e sube xutu keren safari, e le fure keren doxona seti ma, anun tamare saxa, anun banani gbele keren, anun pomu keren. Kono hali mixi wulu keren nan fa fo birin keren keren tongu. Kono ena siga gesege, ana ge ayi ba de few, ana siga sermati de. Hali bata keren nan lu wota gi sensira koy safara. Ah, ina fala alumbe kemera, ana alu kemera, bata tongo solomana ni solomana na mini. Xayi musa na bata kere fe fo sare gali da mutim. Salama ne keme keme nan fima. Ana ge sermati de few, asa milliard dépense hadi yara, a kobri fengi ko halale. Banki solo masaxa birna fexi yatimenun ka ya ginenun miskine. Ana hande ge mana ya ma fan nanan wuya mi xiba mun hande ge. Na ha banki na hay kola tan den na ke banki funu fire tiki de layi. Kore funu firi. Adi xame nan na nabirin commercial, directeur commercial la supermarché. Agbe kore kere yo kore kere mboyi supermarché nara. Adi xame kere nan na meni. Na dinki wurubala na ko abiri na hambiri soma. Ano tan na ham femma tan famma boutique kuy. Ano a banki na ke na location mi ke yi. Ana nan kobiri futu futu mana ka ano fi sabilillah. Won tamma fere kan yena kobri soto be sa drogue nan bati may fara. Ima, ime yakke ba de toma, ima toma loxo keren be ban na yakke ba hi. A fa ga ray ma mo yi 50 millions. Imuna toma. Pourtant me ge na be na ge lamma e 100 millions ba sara kera. Yakke. Wallah. Parce que million keren sara ke, million keren yakke, 25 000 gamar, 10 millions go. Donc, na han fala ma boxi diye be. Ba to, wana han fala man kambi, wana han fala man kambi, wana ha an non di fala ma wobe, wo bala la na manya, kono non di fala ti de mun don. Ko a sugune. Ndena be na hamu wa ma fisamante ya ko na kay ha bela kay te mo ka diyama. Me na be na hamu wa ma fisamante ya ko. Biri wa ma ne ka bindi fisamante la. Ka, biri wa ma ka bindi se ko ri nan na mi. Wa ma ka bindi se ko bira. Mala ana ba wombe. E na falay be. Ala na hay inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Non dinara. Biya mi xina na hanna Ala xoɲi na hanna ga xola ya. Kono xa fe keren fala wo be. Mi xi biya kamma Ala nan bansanna. Ala xi biya mi xi don xi yelefu. Biri xi biya. Awa mi xi wa ma xa biya i fe sa xaynan. Ya ma de, di mu fisa si be, soso mu fisa fule be, fule mu fisa soso be, maninke mu fisa toma be, toma mu fisa kisi be, si mu fisa si be. Annem, abiri nan ka si fisa si be. Kono wala xara tan, e kan yi tan, yama tan, tagi mala xoɲi kolonde kono duniya tan be, se kan yi fisa se tari be, wala xara tan. Wala xara, ta kuy, musulmi ban fisa kafiri tan be, wala xara, xara mixi. Anun na hammu xaranxi, xaran yo xaran, xaran mixinun xarantare. Elan, awa boxi di elan, wo xa gire na seta xa ɲinanxu. I bore na kobiri fa fende, xa kobiri soto miyi, i xuru mana yara de. Ba Alla na xay, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mixi banna ma débordé, mixi na fere soto tun na kuli na xallo ayi. A mudi ma xa niveau ma sono. Ay, a yanda mana a dimbi xewu. Ka, i to kolo mixi na harje soto setare bote ma be. I mi ka to ngoma setare ire. Parce que yo maya na nane. Wonu mixi so gere la re la ke na kuli na, i jina ndo ko folo kay na ki. Illa ke na kuli na, na kana mire biyasi. I wayan nan bala fe na ki. Na kuli kana kono kan ire go. Surtout wo mboxi na hamma yi. Wo keli damu lenge xambira. Wo keli lido lenge xambira. Wo pila tora bolo wa Gine ko enu tenu ko enu wo balo wona lu. Kame mu lamma ya Gine xatibu. Kana la bay wala barakana. Kame xa valeur na xa dépense nan na. I do ko fe na na hada bun turabi tan vraiment ka finna do ko mu dépense ko kunnan bira ke inaki. Kunnan bira ke inaki. Wo sabati de, wo sabati de. Ka, mixi, Alla na xa, ar-rijalu qawwamuna ala nisa. Ala duniya mankasan ibira mala elu a wota kame nun Gine la, ha wonna alkiyama li kame fita Gine be. Amu lamma abada, wote xa kobri don wayna ra télévision ma. L'égalité de femme anunde, c'est pas vrai. L'homme est supérieur, obligatoire. Ala duniya mankasan yi loi nationale, internationale, e biri lama. A Gine nun kame la, c'est pas vrai. Kame fita Gine be. Mixi na Gine fiancé. I bara wa xon xabile bara tin e fi mi ma kone muno a fe ya i ba. A fan xa ya tama fayra sun koni tan na fa do sire be sese mun. Ah, xa fara. Kana mo ay dara ma fara. Ba fara bole be na ngwa ke teme di han ko wonsi kan han ko ina loke. A baba wonsi kan han baba ke bone loke wona ko la ma ke kali.